I had a question related to the concentration practice. How does one know when they should let go of a single object and allow the attention to move to other objects? ในการทำสมาธิคนเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้เวลาที่จะเปลี่ยนจากการกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ย้ายความกำหนดของเราไปในส่วนอื่นของที่จะคิดจะกำหนดนะครับทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบเราจะย้ายอะไร So if you're practicing concentration to make the mind peaceful, then what is it you're thinking of moving to? Well, I was just on a retreat, and my attention began moving to objects very quickly, and there was an ability of mindfulness or a faculty to know that where it was moving. So it just kind of started happening naturally, where the object of my concentration was the whole body, and that began kind of dissolving, and the attention began moving to different parts. ก็โยมก็ว่าเมื่อไม่นานก็เข้ากรรมฐานอยู่ครับแล้วก็จะเห็นว่าบางทีพอถึงจิตสงบอยู่ก็สติก็จะรับรู้ตามร่างกายแล้วก็จะไปรับรู้ในส่วนต่างๆแล้วก็บางทีก็คือแค่มีสติก็มันจะไปทั่วถึงร่างกายนะครับความจริงไม่ต้องไปสนใจเรื่องส่วนต่างๆร่างกายหรอกว่าถ้าทำสมาธินะให้มีสติกำหนดอยู่กับกรรมฐานที่เราไปกำภาวนามันจะส่งจิตออกไปตามร่างกายถ้าส่งจิตไปตามร่างกายจิตมันกระจายกระแสจิตมันแตกออกไป If you're thinking of concentration only, then you just remain with your meditation object. Say, for example, if it's the breath or something, whatever your object is, you just remain with that. If the mind is trying to go out to other things, then you must be bringing it back. If you keep allowing the mind to move out to other places or move through the body, then it's like your mindfulness is beginning to spread, and your concentration will grow no deeper than what it is. การทำสมาธินี้เพื่อให้จิตรวมเป็นหนึ่งเป็นเอกตารวมเอกตาจิตให้จิตมีสติอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจิตของเราเท่านั้น Because the purpose of meditation, of focusing your awareness upon a meditation object that is suited to you, you're doing so as to try and bring the mind in, to make the mind one-pointed, not to let the mind go out. Once the mind feels one-pointed, and you're trying to develop wisdom, allowing the attention to move to multiple objects seems to allow insight to arise of the impermanent nature of all things. So is this okay at that point? ถ้าเห็นว่าจิตเป็นหนึ่งอยู่แล้วก็สติก็อยากจะออกไปดูตามร่างกายความรู้สึกทางร่างกายเพื่อจะได้เห็นความไม่เที่ยงของความรู้สึกทางร่างกายที่จะเจริญปัญญาอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ได้ถ้าจิตเราเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะใช้สติปัญญาพิจารณาให้พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ได้มันก็จะเกิดปัญญา If the mind has been made one-pointed already and then you allow the mind to actually investigate the body, what's happening in the body, to see the impermanence and absence of self within the body, then yes, this can be used to develop wisdom. แต่เราต้องใช้สติปัญญาพิจารณาค้นคว้าเข้าไปให้เห็นความจริงเลยว่าเช่นพิจารณาการ32ส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเห็นเป็นปฏิกูลหรือจะพิจารณาอสุภกรรมฐานให้เห็นความเสื่อมความแตกต่างไปหรือจะแยกร่างกายนี่เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมไฟต้องใช้สติปัญญาเจาะเข้าไปงั้น However, to really give rise to wisdom when it comes to focusing on the body, then you must be using your mindfulness and wisdom to actually probe quite deeply into the body. It's not just like seeing feelings superficially on the body. You have to be penetrating in there, trying to break the body down to see either its inherent unattractiveness, like these asubha contemplations, or breaking the body down into like these four elements, or into the parts of the body to see what is actually the body comprised of, and is it impermanent and not self. Investigating the body like this is what gives rise to wisdom. And a follow-up question on the contemplation of the body. I was able to see when the body broke down, it began to break down into particles. And the particles I could see the different elements in different particles. What is enough in terms of the elements in order to get rid of the defilements?
how much do you need to see? ก็เคยพิจารณาร่างกายนะครับแล้วก็บางทีก็เห็นร่างกายก็แบบแตกสลายครับตรงมันเลือดแตกอย่างเช่นแบบเลือดแตกคล้ายๆกับเป็นอะตอมนะครับเป็นของเล็กๆนะครับ ก็ต้องเห็นละเอียดแค่ไหนถึงจะให้มันแบบปล่อยวางกิเลสได้นะครับ ก็ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ยั่งยืนของร่างกายเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ละเอียดแค่ไหนมันต้องเห็นบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆพิจารณาซ้ำๆซากๆเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจใจมันจะปล่อยวางเอง When it comes to letting go of the mental defilements, it's not like you just see it clearly once and then the mind lets go. Quite often you have to see it many, many times. And then the mind eventually keeps gradually letting go until its understanding is mature enough that it lets go. And so you have to see it often. ไม่ใช่ว่าพิจารณาครั้งหนึ่งเห็นแล้วจิตเห็นแล้วปล่อยวางแล้วปล่อยวางชั่วคราวแล้วจะหยุดพิจารณาต้องเมื่อจิตเรามีความสงบก็พิจารณาอีกเมื่อพิจารณาแล้วก็พักจิตในความสงบเมื่อวันหลังจิตมีความสงบอีกก็พิจารณาอีก And so once again, it's not that you just reflect on the body, say once and see it clearly, and then stop your reflection on the body. Say, having seen it once and the mind is peaceful, it may wish to put down body contemplation for a while and just rest. But then at other times you must make the mind contemplate the body and just frequently see the true nature of the body. เมื่อเรารับประทานอาหารนะเราตักอาหารเข้าไปในปากเราคำหนึ่งไม่อิ่มเราก็ตักคำที่สองไม่อิ่มก็ตักไปอีก10 คำไม่อิ่มก็ตักไป20 คำไม่อิ่มตักไป30 คำ40 คำจนรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วก็วางช้อนพอ Just like if you're eating a meal, if you have 10 mouthfuls and you're not full, then you just keep eating more and you have like maybe 20 and you're still not full and you go into 30 to 40, but then when you're full, you know, and you put the spoon down, you put your knife and fork down, and it's the same with letting go of the kilesas. การพิจารณาร่างกายก็เช่นเดียวกัน พิจารณาไม่ต้องนับครั้งพิจารณาไปเรื่อยๆถ้าจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่อินทรีย์บารมีแก่กล้าเมื่อไหร่จิตมันปล่อยวางมันก็จะรู้ด้วยใจตัวเอง And it's just the same with developing wisdom to let go of attachment towards the body, contemplating the body. You just do it frequently. And then when one's spiritual faculties are matured enough, one's understanding of the nature of the body is mature enough for that level of practice, then it will naturally let go of its attachment.